Psychiatrie. La psychiatrie. La psychiatrie. Gonzalo! Gonzalo, du Bitch! Jo, hallo, hei sinn ech. Oh damn. Voilà. Jo, wat ass? Ma beschreif mer Lëtzebuerg an just, awer just mat engem Wuert, ok? Ok. Ah, elo, elo, ok. Jo. Waart, just ee Wuert, ee Wuert. Just ee Wuert. Bon, ech mengen, mir ginn einfach mol d'Leit op der Strooss froen, ok? Op der Strooss? Jo, a mir ginn elo einfach Stad. An d'Stad? Mir ginn elo keng Diskussioun. Let's go! Let's go! Ok. Beschreift Lëtzebuerg an engem Wuert. Fantastesch! Kleng a reng. Décrivez le Luxembourg en un seul mot. Ce qui vous passe dans la tête. Stabilité. Stabilité. Confort. So describe Luxembourg in one word. Um, wow. I don't know. It's just uh, one word. Uh, it's very difficult. It's perfect. Drunk. Uh, beautiful. Um, we were just discussing this actually. One, one word. Just yes, one word. Just one word. Uh, decorum. De decorum. How do you describe it? Just like um, upper class posh kind of like um, big proper. One word to describe Luxembourg. Amazing. C'est très euh, riche. Beschreift Lëtzebuerg an engem Wuert. Schéin. Kleng. Langweileg. Intelligent. C'est paisible. Euh, joli. Riche. Propre. Paisible. Agréable. Langweileg. Kein Parking. Oder schéin. Kleng. Äh, klein aber fein. Décrivez le Luxembourg en un seul mot. Riche. Euh, beau. Euh, petit. Riche. Propre. Pluvieux. Boring. Boring, ok. Euh, zimmlech kleng. Melusine. Le Luxembourg est super convivial. Fantastico. Fantastico. Beschreift Lëtzebuerg an engem Wuert, just. Kleng. Kleng. Diversitéit. Um, peace. Peace. So describe Luxembourg in one word. Um, rich. Romantic. Il est entré dans mon cœur. Cold. Cool. Clean. Mon pays. voilà. Also beschreift Lëtzebuerg an engem Wuert. Schéin. Doheem. Räich. Luxus, géing ech soen. Langweileg. Déi zwee. Fun. Beschreift Lëtzebuerg an engem Wuert. Doheem. Prickelnd. Luxuriéis. Luxembourg in one word. Um, wow, that's hard. Let me think a second. Um, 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 colorful. Yes. Fun. Uh, what was the question? Describe Luxembourg in one word. What? Describe Luxembourg in one word. Describe what? Luxembourg. Je moet Luxemburg in één woord. Ja, fun, skating. Mm. Dat zijn twee woorden. Awesome. Sick. Décrivez le Luxembourg en un seul mot. Ennuyant. Strange language. Small. International. Kleng. Beschreif Lëtzebuerg an engem Wuert. Base. Lëtzebuerg an engem Wuert. Ech weess net. L-E-T-Z. Nee, ee Wuert beschreift fir ganz Lëtzebuerg. Kleng, grouss, schéin. Schéin. Schéin? Ok, villmools merci. Sinn ech do drop? Jo. Décris le Luxembourg en un seul mot. Diversité. Beschreif Lëtzebuerg an engem Wuert. Suen. C'est incroyable. International. Multiculturel. Joli. Gréng. Blo. Riche. Propre et net. Agréable. Propre et riche. Oh, et war sou cool! Et war Si sou sinn all sou geil! léif! Mir hunn Touriste gesinn, Yeah! mir hunn Leit Sou gesinn, vill Leit gesi, mir gell? sou, sou Oh vill my Leit gesinn. God! Et war sou funny a mir hu vill geschwat an déi 3 bescht Wierder wou benotzt goufen op der drëtter Plaz ass. Langweileg! Langweileg! Oh my Oh God! my God! Skandal! Lëtzebuerg ass net langweileg. Den zweete Wuert war räich. Räich! Also rich. Rich, räich. Dat heescht, mir si gutt räich, dat ass eppes Positives. Money, money! Elo de meescht benotzte Wuert Wuert. vu ganz Lëtzebuerg Lëtzebuerg ass. Kleng. Kleng! Kleng! Mega! Mini mini. Mee bon, mär sinn am Fong net esou kleng. Wann eng Kéier Loscht huet, dass Psychiatrie on Tour geet duerch ganz Lëtzebuerg, dann subscribed an liked. A fort si mer. A fort, a fort si mer. Gonzalo! Okay.